الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀоцебе иргаялда баркула киназдаго гьаб тӀаде щвараблъун бугеб хирияб барааталъул сордо. Аллагьас нилъер киназулго гьабураб лъикӀабщинаб гӀамал, гьарараб дугӀа, цинги гьабураб садакъа-хайрат къабул гьабеги киназулго. Бицина, иншаллагь, хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабиялдасан, цинги гьеб тӀалаб гьабиялдасан нилъееги бугеб ажру-кириги жакъа дуниялалдаги метер ахираталдагиха. Гьанже щивав чиясда батӀи-батӀияб къайдалъ бичӀчӀизе бегьула ризкъи абураб жо щиб жо кколеялиха. Щиб жоха кколеб ризкъи? Гьеб буго, وهو ما ينتفع به الإنسان, гьеб жо буго инсанас жиндалъун пайда босулеб жо. БатӀалъи гьечӀо гъоб ризкъи нилъеца тӀалаб гьабулеб, хӀалалаб букӀа гъоб ризкъи, хӀарамаб букӀа гъоб ризкъи, батӀалъи гьечӀого нилъеца тӀалаб гьабулеб ризкъи, гьелдаса щолеб пайда, гьелеб ризкъиялъул бицине бокьун буго, иншаллагь. Гьанже нилъеца бищунго кӀвар кьезе кколеб жоялдасан кколеб буго, диналъул вацал, хӀалалаб бацӀцӀадаб жо ургьибе ккей. Щай-щайгурелъул нилъеца гьабулеб гӀибадатги, нилъеца гьабулеб лъикӀаб гӀамалги, гьабулеб дугӀаги, кьураб садакъа-хайратги гьеб кинабго къабуллъизе кканани, ургьибе ккараб жоялда бан букӀунеб буго. Жакъад, гьанже, хӀалалабищ, хӀарамабищ лъазе кканани гъоб ризкъи, жакъад нилъее къваригӀун буго, гьеб нилъеда лъазе кканани, дальнейшем тӀалаб гьабулеб ризкъи буго нилъецаха. Гьаб ризкъи хӀалалабищ, хӀарамабищ лъазе кканани нилъее къваригӀуна гӀилмуха. Жакъа нилъее къваригӀун буго, диналъул вацал, сундулъго лъайха тӀалаб гьабизе. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «Нужеца нужерго наслаби тӀаме лъай тӀалаб гьабизе, валлагьи, нуж мекъса ккеларо», – абун. Хал гьабеха, диналъул вацал, гьанже инсуца нахъе ирсалъ ран хъулби тарав чиясул, цинги инсуца нахъе цӀалун гӀелмуги малъун тарав васасул кӀиясулго мисал хал гьабе. Инсуца гъосе кьурал гъол хъулби, гъос ричизеги ричун лъугӀизе гьариларищ гъол? Щай-щайгурелъул гъосул лъай гӀелму гьечӀолъиялъе гӀоло. Гьанже гӀелмуги кьун нахъе тарав васасулги балагьеха. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها». Ракьалда тӀад хьвадулеб щибниги жо гьечӀила, Аллагьас жинца тӀаде босун гурого гьелъие ризкъи кьезе. Мисалалъе, гьав цо пуланасул ризкъи нахъе чӀвазе кӀоларо цониги чиясда, гьав пуланав чиясда тӀаде бачӀунеб хвел нахъе чӀвазе кӀолареб киниги. ГӀали асхӀабасда абун буго, радияллагьу гӀангьу, ризкъи кисайин абун, дос жаваб гьабун буго, хвел кисайин абунха. Гьадаб ракӀалдаго гьечӀеб бакӀалдаса инсанасда тӀаде хвел киса бачӀунеб, гьаб къайдалъ бачӀунел инсанасда тӀаде ризкъигиха. Гьединан хьихьана нилъ, эбелалъул ургьиб абулеб буго ичӀго моцӀалъха. Цониги чи гъова хвезеги хвечӀо. Гьединан нилъ Аллагьас хьихьана, цинги къватӀир рачӀиндалгиха, дуниялалде рачӀиндалги, эбелалъул каранда хахизарунигиха. Гьадаб кигӀанги кутакаб технологиялда гьабизе кӀолареб эбелалъул рахьги кьун хьихьана къватӀир рачӀун хадугиха. Гьединан нилъ Аллагьас хьихьана кӀиго лъагӀалица. Гьанже хадуб нилъер кӀалдир цаби рижидал ТӀадегӀанав Аллагьас рахьалда амру гьабулеб буго мун чӀайилан абунха. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас зобал ракьалдасан нилъее цинги нигӀматги кьолеб бугоха. Гьединан хьихьулев вуго жиндирго жиндиего вокьулев лагъ ТӀадегӀанав Аллагьас. Амма сабабал хӀалтӀизари, сабабал хӀалтӀизаруген гуро абулеб буго, диналъул вацал, рокъовги гӀодов чӀун Аллагьас кьолин абунги чӀезе бегьулароха. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «خلق الخلق», Аллагьас халкъ бижанила, «وأعمالهم», гьезул гӀамалаги рижанила, «وقدر أرزاقهم», гьезие кьолел ризкъабазе къадарги чӀезабунила Аллагьас, «وآجالهم», гьезул холеб заманги бихьизе гьабунила. Гьанже ризкъиялъе къадар кинха чӀезабулеб, диналъул вацал? Дуниялалъул рокъоб цониги инсан холарин абулеб бугелъул, жиндие дуниялалъул рокъоб бугеб жо жинца босун гурого. Мисалалъе, нилъер гьаниб, нилъераса рикӀкӀадаб бакӀалдасан цо хӀайваналъул гьан ккун гурого гьав чиясе, холев чиясе, гъосие хъван батичӀонани, гьалаб гьан щун гурого гъов чи хвезе вукӀунаро. Гьанже нилъее щай гъоб гьечӀеб абунани, абулеб буго гӀалимзабаца, нилъер камилаб Аллагьасде гӀитикъад гьечӀолъиялъила абун. Аварагасул хӀадис бугелъул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамал лъимадул Аллагьасде иманги гӀитикъадги букӀарабанила, Аллагьас гъосие ризкъи кьезе букӀанила хӀанчӀие кинигиха. ХӀинчӀ радал бакъун къватӀибе унеб буго, Къасиде гӀорцӀун тӀадги буссунеб буго, гьаб киса кьураб лъаларого ТӀадегӀанав Аллагьас гъосие гьалаб хӀинчӀи гӀадин ризкъи кьезе букӀанила. Аварагас хӀадиси къудсиялда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадиси къудси ккола, диналъул вацал, Аллагьас аварагасухъе бачӀараб къагӀидаялъ гъосул гьаб хӀадис бицинха. «خلقتك للعبادة», жинца мун вижарго вугилаха жиндие лагълъи гьабизе. «فلا تلعب», мун васандугейила, ай пайда гьечӀеб жоялде мун вуссун вукӀунгейилаха, жакъа дуниял, метер ахират. Ай дуеги дур хизан-рукъалъеги пайда гьечӀеб жоялде мун вуссунгейила, дица мун вижарго вугилаха жиндие лагълъи гьабизе. «وضمنت لك رزقك فلا تذعب». Дица цинги дидаго тӀаде босулеб бугилаха дуе ризкъи кьезе. Абулеб ТӀадегӀанав Аллагьас, мун цӀакъго-цӀакъ хӀалтӀугейила, дуца цӀакъго-цӀакъ ургъелги гьабугейила метерисеб къоялъ букӀине бугелъул. «فوعزتي وجلالي», жиндир тӀадегӀанлъи хӀаги абун гьедулев вуго ТӀадегӀанав Аллагь, «إن رضيت بما قسمت لك», мун жинца дуе кьуралда разилъанани, «أرحت قلبك وبدنك», дица гӀодобе биччазабизе бугилаха дур ракӀги дур черхги. Дур черхги ракӀги гӀодобе биччазабизе бугила, радал хӀалтӀуде ун, цинги къасде тӀадвуссун, «АлхӀамдулиллагь, Аллагьас дие кьуралда рази вуго дуниланги» абун мун чӀанани, «وكنت عندي محمودا». Гьеле мехалда мун вукӀунилаха жинда аскӀов талихӀ бугевлъунха, тӀадегӀанлъун вукӀунила жинда аскӀов. «وإن أنت لم ترض بما قسمته لك», гьанже мун разилъичӀунани жинца дуе кьуралда, жинца дуе бихьизе гьабуралда, гьанже рази гьечӀунани абулеб буго, ай, дие гьаб гӀолеб гьечӀо, дов цогиясул бугеб, диеги бокьун буго абун, жеги тӀаде, жеги тӀаде къваригӀун аб бугин абун мун чӀанани, радал къаси чӀечӀого хӀалтӀизеги кколеб пикруялда мун вугонани, «فوعزتي وجلالي», нахъеги гьедулев вуго ТӀадегӀанав Аллагь, «لأسلطن عليك الدنيا». Гьеле гьеб дуца тӀалаб гьабулеб бугеб дуниял жинца дуда данде тӀамизе бугила. «تركض فيها ركض الوحوش البرية», дица дуда данде тӀамизе бугила гьеб дуниялха, цинги мун вукӀине вугилаха гьеб дуниялалда векерахдулев, жиндирго жертва балагьулев гӀалхул хӀайван гӀадин вукӀине вугила мун дуниялалда тӀадха. «ثم لا يكون لك إلا ما قسمته لك». КигӀан мун свераниги, кигӀан мун тираниги, кигӀан мун дуниялалда хадув векераниги, жинца дуе кьурабгун дуе щвезеги гьечӀила. Цинги гьелдаса хадуб гьедин щибаб къоялъ мун сверанани, кигӀан тираниги дуе щвезе гьечӀила жинца дуе кьураб гурого. Гьанже, «وكنت عندي مذموما», гьеле гьеб мехалъ мун жинда аскӀовги вукӀине вугилаха бищун гӀодовегӀанавлъун. ТӀадегӀанав Аллагьас доб абуларищха, дуниял тӀалаб гьабизе какараб бугилан абунха. ТӀадегӀанав Аллагьас Адам вижилелде, вижидалха, гьесда малъун буго азарго махщелги, азарго пишагиха, азарго махщелха гьаб дуниялалъул рокъоб бугеб азарго махщел. Гьанже Аллагьу ТагӀалас Адамидеги абулеб буго, дуца дур лъималазда ва лъималазул лъималазда васият гьабейила, нужеца гьал Аллагьас тӀадкъарал пишаби хӀалтӀизе гьаре, вореги нужеца динги хӀалтӀизабун, дуниялги данде гьабугейилан абунха. Гьедин бугелъул нилъееги, хириял диналъул вацал, рекъола кинаб бугониги цо махщелил хӀалтӀуде вуссун вукӀинеха. Доб бакълъухъа кӀудияс бицунеб букӀанилан рагӀана дида, къуддиса сирругьу, цо гӀагарав чиясда абулебха, дуца цо кверзул махщел тӀалаб гьабейила, гьеб кверзул махщел духъа лъицаниги бахъизе гьечӀила. Гъоб хӀалтӀи нахъе ине бегьулила, хӀалтӀудаса нахъе рехизе бегьулила мун. Гьеб кверзул махщел тӀалаб гьабейила, гьелда, цинги гьелдалъун дуца хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабизе букӀинеха. Доб аварагасдаги абун бугелъ, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ГӀайшатил рокъов вачӀараб мехалъ, гъосдаги бихьун бугелъул рокъоб бакъвараб гъоб чадил кесекха. Абулеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоб пузеги пун, гъода убачги гьабун, гъоб кваналин абулеб буго, цо риваяталда цо къеда тӀалъунин абулебги буго. Гьанже гъос гъоб кваназе кванан ГӀайшатида абулеб буго: «Ворейила, ГӀайшат, дуца ТӀадегӀанав Аллагьасул ризкъиялдехун дуца мадугьаллъи лъикӀ гьабейила». Щай, щайгурелъул цо рокъобе Аллагьас цо биччараб ризкъи кӀиабизеги тӀад буссинчӀого букӀине рес букӀунила. Гьенилъ, диналъул вацал, Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъеда Къуръан-хӀадисалда цинги хъвараб къагӀидаялъ хӀалалаб бацӀцӀадаб нухда ризкъи тӀалаб гьабизе, нилъги нилъер хизан-рукъги хӀарамалдасанги цӀунун тайги, Аллагьас нилъее киназего кьеги хӀалалаб бацӀцӀадаб ризкъи, жиндасан щолеб хӀалтӀиги, хӀалтӀуда киназего баракат лъеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.